Seedorf a sali cu bon pia den su debut como entrenador di AC Milan. Den stadion di San Siro na Milan, AC Milan ta gana cu score di 1-0 di Verona. Gol cu a cay na di 82 minuut di e partido anota pa Mario Balotelli. E directiva di Aruba Basketball Bond a scoge coach Emiliano Barr pa sigui curso na Mexico. Riba invitacion di Comite Olimpico, nos a escoge dus un candidato, den e caso aki nan Emiliano Barr, pa el bay representa nos na un curso di high level international basketball course na Chihuahua, Mexico. Y Emiliano tin tur e requisitonan e caba di basketball, e ta bini remarca mi a bisa. Si no, Emiliano ta un persona cu tin basta aña den como mes como hungador, e ta tin un experiencia hopi amplio di como hungador, pero despues cu edad hopi hoben tambe el a cuminsa coach. Banda di esey el a sigui cursonan di Comite Olimpico Arubano cu nan tabata duna, anto como tal de esey orinanan bo sa bo ta busca pa bo pusha esunnan cu ta interesa pa sigui siña. Pa nan bai, nan ta haya e preferencia ora. Awor di parti di Basketball Bond, bosnan lo tin cierto exigencia p'e ora e bin bek? Si, si, nos ta papiando ariba esey caba pasobra cu eigenlijk nos tin, loke nos tin den plan ta bai forma nos seleccionnan awor aki nan di hubenil, tanto pasarela, cadet y junioren. Nos ta bezig tambe cu coach cubano pa bin Aruba, anto hunto nan lo mester bai traha un plan di entrenamento y forma e seleccionnan. Buska coachnan pa cada pa cada un dje seleccion di nan anto e ora nan su su si si su su e ta bay pone den practica e ora nan loke e ta bay siña awor aki nan. Un gran ayuda pa basketball. No sigur sigur nos tin mester di djele y e meta tambe otro meta tambe cu nos tin cu loke e siña e ta drag over na e otro coachnan no. E parti bon. Correcto correcto si pasobra esey ta haci falta aki nan no solamente parti basketball pero e parti di comportacion di un coach tambe ta hopi importante. Esei nos ta hasi falta akinan. Emiliano sa kiko ta sper'é na e kurso i ta kla pa e reto nobo. E ta hopi kosnan tékniko, práktiko, pedagógiko i sikológiko dje wega. So, tur e kosnan ei, mi lo ta hopi kontentu pa bin bèk i kontribuí na e klupnan, coachnan, teamnan, atletanan. Pa draga over e conocimento cu mi lo ricibi, apesar cu esunnan cu mi tini caba. Bo ta mira cu na Aruba nos coachesnan falta mas guia pa manera nos ta bisa e parti mental den coach cu tin biaha ta gon tiki off. Mi ke sa hopi biaha nos coachnan tawata of ta hungadornan y como hungador pa bo schakel over como djis un coach e animo e agresividad ta den bo so tin ora ta resulta como un coach y pero semper y cuando Falta nos tur, incluyendo mi mes, semper tin espacio pa crece siñando cu nan ta mehorando pasobra mas bo crece den e deporte, mas bo lo madura den acercamento di e factornan cu nos ta tekort na dje, nos tin cu yena e partinan pa corigi nan. So nan nos ta riba un miho caminda si. Y e parti ey tambe lo bo bayuda e coachesnan ora bo bin bek? Esey ta corecto, esey ta e intencion, tur caminda cu falta pa yuda y. Yuda eduká otro pa e provecho di e deporte ora. Pero bo tin un trabou pa mira tur e kategorianan di basketbòl, di esnan mas chikito te mas ariba, pa bo tin un mihó bista kon lo bo forma e selekshonnan di Aruba, no? Oh, esei ta sigur. Kiko no lo ta djes difísil pasobra mi ta diki nan ku mi a lanta i krese ku nan tur. So e kultura ku lo ta un diferensia kiko si nos tin kompará ku otro paisnan. So ya mi konosé nos kultura i nos. No nos actitud y nos manera di con tin ora nos ta tal manera, so lo ta mas facil ora bo sa kico ta e problema pa acerca e.